Con il numero 11, Ana. A tempo! Ragazze, se siamo sotto di questi punti, bisogna che tutti i turni di battuta andiamo a prendere un rischio in più, come ha fatto la Ena prima. Poi Toca segno. Blochin per A tempo! Con il numero 25, Rebecca. Entra in campo la Gatti. Fuori. Gabi. Blockout per Tutti insieme! Buono.